Ya Papi Bavuzi, eh. Yenge va ntoto, yenge mu zulu. Kambila baba Yombi badi kuna. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, bana RDC. Bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Émission Ndinga Mbote 1 yayi ke na kutuba, ya ke mpangi na beno, leke na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Bampangi ya luzolo, beto me kuma na ntangu beto bulaka disolo na beto, Nzambi toma kusakumuna beno. Kasi beno fweti kuzaba bubu yayi, beto ke kilumbu ya lundi le 11 avril 2023. Bonne fête ya Pâques na bampangi nyonso me bakama na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie pe na Europe. Ya bana Matadi, bana ya Kongo Central, ba Ne Kongo nyonso me bakama na Gabon, na Libreville, na Congo Brazzaville, na Pointe-Noire, na Angola de Cabinda à Cunene, na Afrique du Sud, partout na monde entier, Nzambi toma kutwadisa beno. Mbote na bampangi nyonso me bakama kuna na Kinshasa, na Bandundu, ebosi na Kongo Central, na Matadi, na commune ya Matadi, commune ya Mvuzi, commune ya Nzanza, beno me bakama na Bas-Fleuve nyonso, na Boma, na Muanda, na Tshela Mbanga, na Mayombe nyonso. Mbote na beno ya me katuka na Papi Mavuzi. Mbote na nkosi ya Mayombe, yimbidi ya nene, Bébé Gesha, mu lenda kuzimbakana nge ve, na bana nyonso ya Planète des Stars, bayimbidi nyonso ya kintweni, Nzambi toma kusakumuna beno. Mbote na bampangi nyonso bakama na Cataractes de Mpozo, Mpalabala, Imatadi, Kwani, Nkenge, Ndwizi, tii Kasangulu, ebosi na Madimba, na Lukaya, ebosi na 10 secteur, na Luozi, na Kinkenge, na Kimbwana, na Kimbenza, na Yanga, na Mafwambu, mu lenda kuzimbakana beno ve. Bampangi ya luzolo, yambu ya ntete mu zona kuzabisa beno, adieu papa Balenda Bangoma Joseph, kisadi ya ntama ya OFIDA, ancien cadre, bampangi ya luzolo, ya OFIDA, vice-receveur, bampangi na munu, pe ancien président, bampangi na munu, ya bana ya territoire ya Seke-Banza. Bampangi ya luzolo, beno fweti kuzaba nge diaka ya moyo ve, yandi kufwaka kilumbu ya samedi vwandaka le 8 avril 2023. Na ntangu beto na kutuba, mpangi na munu, nzutu na yandi ya ke na morgue ya Kinkanda. Ba ke na kukabula kiadi, bampangi na munu, na avenue Mimosa, numéro 43, na commune ya Mvuzi, kukotila na wenza Bako, kisika kele résidence familiale. Na yau beto bana Matadi, bana ya Kongo Central, beto na kuprésenter ba condoléances na beto na dibuta na bau. Beno fweti kuzaba yandi ke tata, to tata ya ba Pati Mvumbi, ya Rasta Balenda, ya Beli Balenda, ya Mayuyu Balenda, ya Tutu Balenda, Tania Balenda, Jaria Balenda, Espoir Balenda. Yayi kele bana na yandi, bampangi ya luzolo, beto na kuprésenter ba condoléances na beto nyonso luta na ngemba ya Tata Nzambi. Kilumbu mafwa ya ke bima, bampangi na munu, beto monana ya mingi samu na kupesa mbote ya nsuka na papa Balenda Bangoma Joseph. Bampangi na munu, diambu ya zole beno fweti kuzaba, adieu Braddock. Beno nyonso zabaka Braddock, alias Hervé Gola. Bampangi na munu, ba kufwaka yandi na bimpumbulu ya ba main armée, bampangi na luzolo, ba kuluna depuis na mpimpa ya le 7 au 8 avril, bampangi ya luzolo. Kuna na avenue Kambala numéro 18 na quartier Baobab, bampangi na munu, na commune ya Nzanza, pembeni ya cabine Mapatikala, bampangi na munu, ya ke kiadi mingi. Et pourtant, muntu yayi me kufwa, bampangi na munu, yandi vwandaka ingénieur informaticien et propriétaire ya bureau mosi vwandaka pembeni ya ISC Matadi. Bampangi na munu, avant nge kufwa muntu, fweti kuzaba charge yina yandi ke na yau. Mais diambu ve, va ntoto mbangi, mu zulu mbangi, bika Nzambi sala justice. Pe beto na kulomba na luyalu, yandi pesa diaka maboko samu na kumanisa bamambu ya bimpumbulu ya bakuluna na mbanza Matadi, ya ke na kupesa kiadi mingi pe wonga na population. Nzambi pesa ngolo na police nationale, yandi kanga bimpumbulu yayi. Beno population, beno vwanda en collaboration na police nationale na luyalu, samu na ngemba kota na ntoto yina ya prophète Simon Kimbangu, na ntoto ngani ya président Kasa-Vubu. Bampangi na munu, disolo me natila beno yau yayi. Ya vwandaka na tata mosi, bampangi na munu, yandi vwandaka na mwa ba moyens, yandi bandaka déjà kudébrouiller bien. Yandi sumbaka déjà ba inzo zole, yandi vwandaka na jeep na yandi. Kasi kilumbu ya nkaka me tuba, ah, A me tubila kento nani: Madame, samu ba vwandaka na bana iya. Me kwenda nte kutala mpangi na munu. Mu ke leka kuna na mbanza nani kele, comme ça mu kwiza kaka mbazi. Bampangi na munu tuba: Diambu ve, kwenda tala mpangi na nge. Bampangi na munu, ntangu mwana bakala yayi me kwenda, yandi me kuma kuna, ba me tuba: Ah, mpangi na munu me kwiza. Ah, en tout cas, mpangi nani yandi sepelaka mingi. Po mpangi nani na ba vwandaka na kento, na ba vwandaka na mwana ve. Bampangi ya luzolo, ntangu ba me leka play, mbala mosi, kilumbu yina me landila, bamasa kudia na nsuka, yina ba kunwa déjeuner. Mpangi nani yina mbuta me tuba: Kansi beto sambila. Beto kwenda kusambila. Bampangi na munu ba me kota na salle mosi play. Or que na salle yango nge me tala na ntwala vana, piscine mosi vwandaka vana. A me tuba: Bubu nge ke mona Nzambi yina mu ke sambilaka, yandi ke Nzambi mosi, yandi ke puissant. Kana mpe nge ke zona, en tout cas yandi ke kuma Nzambi ya nge. Ah, yandi kanisa kaka Nzambi yango, ya kaka Nzambi normal, ni ya beto sambilaka. Ntangu ba me kuma vana, kento na nge ba bula sifflet, amba na kubula mbunda. A me tuba: Vingila nge mona Nzambi ke zo bima awa. Yandi kutu mwana bakala yango, amba na kuyimbila: Yesu azali awa. A me tuba: Non, kutangaka nkumbu ya Yesu ve awa. Oh. Mais Nzambi yango nani? Bampangi na munu ba tala kaka ngando mosi ya nene ke na kubima, na bula sifflet. Ntangu ngando yango na kubima play, yandi a me tuba: Non, yayi ya ke Nzambi ve, beno ke na kusambila Nzambi ya ifaso. Bampangi na munu, ngando ntangu yandi kuwaka faso na meso me kuma rouge, a me fwema. Ngando me banda kupusana samu na nini? Yandi kanga mwana bakala yango, yandi kudia yandi. Ntangu mwana bakala yango ke na kutina play, bampangi na munu, place ya kutina kele ve. Mwana bakala me crier: Jésus! Bampangi na munu. Parce que yandi mona diaka diambu kusala ve. Bampangi na munu, diambu ya ngitukulu me salama. Tiya ya me pela na kati ya salle yina. Mbala mosi batôle yina ya me kubwa, ya me bwila ngando, ngando me yokana, ngando me kufwa. Yandi na coin yandi vwandaka, bampangi na munu, en tout cas, bawu bana bakala kaka ba masa tina na kento nandi. Yandi na coin yandi vwandaka, moyen kubima kele ve. Tii luyalu kwizaka, ba me kwiza katula babima nyonso, bampangi na munu. Mwana bakala yango me kwiza kumonana. Yinki mambu, en tout cas, ya pesaka nsoni. Tala ngando, donc nge nge ke lundaka ngando na inzo yayi. Bampangi na munu, mwana bakala yina me sa tina. Ntangu a me tina faso yina, nzokande a me vutuka na mbanza yina ya nkaka yina. Allez, yina mwana bakala nzo na kufwa. En tout cas, luyalu yandi sauver ke yandi. Polisi sauver ke yandi, a me tuba: Ya ke vwanda mbote mingi nge vutuka kuna nge ke vwandaka. Samu na awa wa, sinon ya ke vwanda danger. Beto continuer ba enquête, kusosa mwana bakala yayi na kento na beto tula ba maboko. Kento na bakala ba tinaka. Ngando yina yandi kufwaka. Bampangi na munu, ntangu mwana bakala me kwiza kuvutuka na bambanza yina yandi ke vwandaka, nzokande mpangi na yandi yina, kuna yandi kwenda kutinina. A me kwenda kusosila yandi ba bandit, kilumbu ya nkaka, ba me kwiza kukotila yandi, ba me kufwa mpangi na yandi yina. Allez, yandi na kukosa lokola yandi zaba diambu ve. Heure ba zikaka mafwa, bampangi ya luzolo, yandi ke na kukukisa kento yina na bana. Me baka jeep yina, o jeep yina ya ke ya yandi. Mpangi na munu, ya kumaka nginda nginda, ya kumaka mambu ya kindoki. Mbala mosi mwana kento yina, babima me sa bima na nzutu, bampese, nzutu me kuma kufisama na kufisama, bampangi na munu, ya ke mpasi. Dikulu me kuvimba, ba me zabisa yandi: Bima na inzo, nge ke kufwa nge mpamba. Ya ke bima ya inza. Mwana bakala yina kumaka na ba inzo zole. Yandi muntu kuma kudondwa, donc yandi bakaka buku yina ya parcelle, ya me kuma lokola yandi. Kudia kunwa na ba restaurant na bakento ya ndumba, yandi mona kaka yandi kaka muntu ya ngolo. Mais mwana kento yina na bana yina ni ye, a kuma kudila. Ah! Bubu yayi beto na place ya kuvwanda ve. Et pourtant bakala munu vwandaka na ba inzo zole, bampangi na yandi ba me botola yawu. Mpangi na yandi yina ya solo diongo. Diambu kele ve. Mais Nzambi ke sala justice. Ba ke kwenda kubondila tata yina: Ah, vutudila ba ata inzo mosi, ba bakaka mwa quelque chose na inzo yina, comme ça ndikisa bana, ntangisa bana. Non, pli na ve. Bampangi na munu, kilumbu nga kuleka kulamuka, diambu nyonso ya ke vwanda ke na banda, ke vwanda nsuka na yawu. Tata yina botolaka inzo, yandi vwanda kudia na restaurant na kento mosi ya ndumba, ba na kudia, ba na kunwa. Ba ke na kubula masolo, na kutuba: Munu, mu ke na ba inzo zole, mu ke patron. Bampangi na munu, Nzambi yandi ke kaka muntu nkaka. Kaka le même jeep yina bampangi ya luzolo vwandaka pembeni vana, yina vwandaka ya mpangi na yandi, ya me pela tiya. Ntangu ya me pela tiya, camion ya nkaka vwanda kwiza, ya zona kudévier, bampangi na munu, parce que incendie vwandaka ngolo, a me kwiza kutinina wapi? Na côté restaurant. Ntangu yandi zona kututa ba play, a me tuta poteau mosi ya courant, minsinga me kubwa. Ntangu yandi mwana bakala me kutina, bampangi na munu, bansinga yina courant ya bwilaka yandi na kento yina ndumba, en tout cas ba kufwaka. Nsangu panzanaka, bampangi na munu, ya pesaka panique générale. Mbala mosi, mama yina ba botolaka inzo. Ayo kuna ba makelele, me kwiza kutala. Yayi na, oh, mais yayi semeki ya munu yayi. Ya pesaka ni kiadi mingi, me tuba, ah, samu na bima ya inza. Ere ya me botola beto lupangu, ba mapangu nyonso zole. Bampangi na munu, ntangu bazikaka mafwa yayi, bavwandisaka ba mambu, en tout cas, batubaka, il faut bavutudila kento yina, bavutudila ba inzo yina ya bana. En tout cas, bavutulaka inzo yina bana, po bayina ka tubaka, ah, beto zonza beto mambu ve. Ya ke inzo ya ngani, tata bawu sala kutunga na kifuta nani, beno vutudila bana. Bapesaka na bana, mpe kento na vanda vwanda kuna, bampangi na munu, yandi muntu bakaka inzo ya ngani. Kento nani mpe, yandi vwandaka na inzo yina ve, kuma souci, souci ti yandi kwiza kufwa. Mais kento yina bikanaka na bana nandi, en tout cas, babakaka inzo ya bawu. Nzambi sanisaka bawu, bana batangaka, bakuma bantu ya nene, bakwiza kusalisa mama bawu, mpe luzingu ya chanzeke. Bampangi na munu, na inza yayi ya ke pesaka kiadi mingi. Bantu mingi ke na kusouffrir. Tata me tunga inzo samu na bana nandi. Mais tata me ka kufwa. Ba me kwiza kukuka bana, kukuka kento. Kukwenda kukwela na nge, ba me botola inzo, bawu bata ngolo. Bankaka me masa kutina, tii na ba Europe, na Amérique, na Asie, ba masa kutina na babuku ya lupangu. Mpangi na munu, diambu ve. Nge kani nge me zaba buku ya lupangu yina ke nge ve, mpangi na munu, kwenda kuvutula. Nge me kanisa même nge na kudia na buku ya lupangu yina. Ba locataire na mapesa nge mbongo kudia kunwa. Mais kilumbu kele nsinga ya ke baka nge na dilaka. Munu ntangu mu kwizaka mu ke longaka. Mais nge ke na kuseka. Diambu ve. Va ntoto mbangi, mu zulu mbangi. Ba famille mingi ba ke na kunyokwama, bampangi na munu. Surtout na bambanza beto. Bankaka nge mona ba me katuka babwala. Oh, buku ya lupangu wapi kele? Oh. Kima ya nkaka nge ke yusa kaka buku ya lupangu. Bankaka wapi télévision vanda vwanda awa? Nzoka nde bantu ntangu ba ke kwizaka na inzo ya beno, bampangi na luzolo, ba ke sonikaka déjà, ah, ba me sumba télévision, ba me sumba congélateur, ba me sumba plat, meza, ba me zaba bima beno ke sumbaka, ba me sa kanga ba photo. Kilumbu nge ke kufwa, mpangi na munu, ba me kwiza kubimisa kento na bana. Bana kuyusa, wapi radio vwanda awa? Wapi télévision? Nge me mona kintima yimbi ya bandombe. Ya wuna, mpangi ya munu, beto na kubonga ve, beto na kukwenda na ntwala ve, samu na ni ba mavanga ya yimbi. Nzambi lemvukila beto, Nzambi toma kusakumuna beno. Émission Ndinga Mbote ya me katuka kutuba. Ya ke mpangi na beno, leki na beno, ntekolo na beno luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Mbote na bana nyonso ya groupe Ndinga Mbote na inza ya mvimba. Mbote na bampangi nyonso na inza ya mvimba. Mu lenda kutanga bankumbu ve, espace ke fioti, kana Nzambi ke zona. Munu na beno beto mona ba émission kaka. Bye bye.